Opowiem wam bajkę o magicznym słowie dziękuję. Ale nim ta bajka opowiem, to pierw podstawę naukową. Jest taki japoński naukowiec, nazywa się Michio Kaku, czyli Michałek po prostu. I on od wielu, wielu roków bada zjawisko, jak wpływa energia słów, dźwięków na wodę. Po jakim on to badał? Mało kto wie, że ludzie się składają prawie z 90% z wody. W mózgu mamy 97% wody. Chociaż są takich, co mają i 100%, wy ich też znacie, nie? Ale co ten Michio Kaku robi? On bierze próbka wody, dajmy na to z kokotka, tako samo, dzieli to na takie małe porcje, do jednej pado przajaci, po japońsku, nie wiem jak to jest, drugi pado nie cierpiacie, trzeci go do brzydkie słowo, czwarty pado dziękuję, a piąto łostowio i jest obojętno. On te próbki zamrożą i potem bado kryształy tych próbek pod mikroskopem. Idzie to znaleźć w internecie. I najpiękniejsze są kryształy wody, kiedy ktoś padł dziękuję albo kocham Cię. Natomiast najbrzydsze są te, które były obojętne, one były w ogóle się nie zrobiły. I też szpetne były te, którym ktoś ich powiedział, nie cierpiacie. Czyli jak my się składamy z tylu procentach z wody, to każde słowo, które my wypowiemy do kogoś, ktoś wypowie do nas, to na nas działa. Ponoć jeszcze nigdy nie było walk ulicznych po koncercie Mozarta, a po heavy metal ja. Ale to nie, żeby jedne lubiła, a drugie nie, bo to nie o tym. Teraz bajka. Ta bajka na pewno znacie. Była se taka familia, król i królowa. Długi czas nie mieli dziecka. Bardzo se tego dziecka przoli, bardzo se życzyli. I w końcu urodziła im się dziewuszka. I one zaprosili z okolicy wróżki. Co by te wróżki przyniosły tej dziewuszce wszystko, co najlepsze. Przyszła jedna i padło: ja ci dową dar urody. Ty będziesz taką gryfną, że żaden nie będzie poradził od ciebie oczu oderwać. Drugo przyszła: a ja ci dową dar rozumu. Ty będziesz taką mądrą, że cię żaden nie przegodą. Ja nie wiem, po co w tamtych czasach rozum był kobiecie potrzebny. Trzecio przyszła i padło: a ja ci dową taki dar przewidywania, że ty będziesz poradziła wszystko tak wyforsztelować, co by było najlepsze dla twojego królestwa. O, czwarto już się tak zaczynała męczyć, co by tu jeszcze podarować. Podarowała i go, no wiesz co, a ty będziesz wiele rajzować, ty będziesz miała rod rajza i będziesz wiedziała, kaj pojechać, będziesz widziała piękne światy. A wróżka numer 5, piątka numerologiczna, padała: a ja ci dam dar miłości. Ty poznasz dzięki mnie, dzięki mojemu darowi, takiego człowieka, który ci będzie przął, który cię nie zdradzi, nie obróci się do ciebie plecami, nie oszuka cię i zawsze będzie przy tobie. Wesele
znaczy chrzciny się odbyły, dziążka rosła i była richtig tako piękną, tako mądro, tako wezgerno, tako przewidująco, jak jej przepowiedziały te 4 wróżki. Ale ta piąto czuwała nad nią i swojego czasu na jej drodze postawiła księcia z bajki. Oni Nasia wyjrzeli i no roz, zakochali się w sobie i wyprawili ludziska wielkie weselisko. Wszystkie na te wesele i do kościoła były zaproszone, ale zapomnieli o tej jednej wróżce, o tej, dzięki której ta wielka miłość była. To powiem wam, że wszystkie skarby świata nie są nijak ważne, są po psinco, jak nie ma miłości. I tej wróżki numer 5, tej, która dała ten dar miłości, one jej nie zaprosili. W bajkach jest tak, że wróżka się mści. W życiu jest przykro, że wróżka nie słyszy słowa dziękuję. I to było z dedykacją. Pięknie wam dziękuję.